Segera dimulai Dream Build sepeda Xstrada 6 dimutilasi menjadi D5. Ini sangat berbunga-bunga sekali, seperti anak kecil dapat mainan itu loh. Oke, nanti kita lanjut. Oke guys, ketemu lagi. Sekarang berada di bengkel sepeda Honey-Bike. Ini sebenarnya reparasi, tukang reparasi. Ini segala jenis sepeda, baru, lama, itu semua bisa ditangani. Ini nanti kita rencananya Dream Build-nya ini Polygon Xstrada 6 dapat frame, kemudian ini rencana Xstrada 6 ini konon menurut pemiliknya ini sudah kedaluarsa sehingga harus ganti dengan Siskiyou D5. Selamat pagi guys, ini ada pasien baru ya. Daripada obsesi teman-temannya pakai D5 yang konon katanya lebih ringan, rigiditinya lebih enak, dan kalau buat drop sekitar 3 meter lebih enak juga. Berarti nanti pemiliknya semakin berani, semakin agresif untuk main di drop-dropan ya. Ini frame yang recommended untuk para pro rider ya. Pro rider ya. Oke. Ini ownernya yang ganti. Ini resolusi tahun 2001. Gimana? 2021 untuk sepeda. Kenapa kok terinspirasi ganti D5? Guys, tidak bisa berkata-kata guys. Karena untuk usaha saya, ya usaha saya yang kepalanya gini, pinggul ini udah capek kalau gue lama-lama, apalagi kena garden. Ya. Memangnya pernah main di bike park? Oh pernah. Di mana? Pernah saya. D. Oh iya. Mutilasi Xstrada 6 sudah dimulai. Sebenarnya ini ada rasa berat hati untuk mutilasi Xstrada 6 karena ini sepeda punya banyak kenangan, salah satunya di PW itu ada kenangan manis di tabletop. Kenangannya apa guys? Ya lost control aja, ya kelelahan. Dan saya lihat di lokasi tablotopan banyak orang, kok nggak ada hiburannya, ya saya atraksi lah, menghibur diri, menghibur orang banyak, dan akhirnya banyak orang tertawa, menertawakan saya. Yang terjadi apa guys? Ya kan ada nggak bisa krek-kreknya lambat buat lo salto ya? Ya salto. Oh ya. Untung ada ini protektor airbag ini besar ya. Oke. Semua itu ciptaan Tuhan, itu ada manfaatnya semua. Ban sudah terpasang. Oke. Sekarang entah apa yang mau dipalu-palu ini. Oke, main keras aja, Bang. Ya. Hancurkan saja. Oke, yang keras saja. Spok masih lama, ini belum taper sehingga harus ditambah adapter mas ya. Adapter register shock. Ini sebenarnya untuk
ridernya dengan travel 120 ini sebenarnya kurang untuk tipe untuk rider ini. Travel 120 itu jedok karena bebannya besar. Ini mau diganti travel 200 itu aja. Mas, kalau terpaksa ada yang kurang-kurang cocok itu tidak usah dimodif Mas ya, langsung ganti spare part. Ya. Enggak masalah ya. Uang itu enggak masalah, Sultan. Banyak air itu kemarin, kenapa banyak airnya? Kemarin goes itu kecemplung sawah. Ya, kecemplung sawah. Sama orang-orangnya gelimpang neng sawah. Setir lama ini resnya terlalu tinggi, ini cocoknya untuk ibu-ibu PKK, jadi tidak cocok nanti untuk dipasang D5. Jadi harus ganti yang lebih datar dan lebar ini. Nah, pemasangan roda depan, belakang juga sudah. Pemasangan kabel rem. Lihat guys, ini setir lama kurang matching, resnya terlalu tinggi. Nah ini sudah, nah kalau itu bagus, lebih garang dan menunjang kelincahan rider. Saya lebih setuju yang ini, lebih kontras, meskipun warnanya gitu saya lebih suka itu. Rem mengikuti standar internasional, belakang posisi di kanan. Kebetulan juga tadi kabelnya itu tidak support ketika dipasang di kiri. Kamu harus latihan rem belakang posisi kanan. Seorang rider rem kanan diingat-ingat ya, nanti kalau lupa bisa jungkel wae seperti saya pernah. Seat post untuk bawaan naik Raja 6 kecil dan harus diganti. Motong, saya kemarin motong itu. Jangan ganti ukuran yang berbeda. 28 enggak masuk bro. Masuk. Beda ukuran, jadi sifatnya ganti. Asik. Jadi jangan harap ketika sudah masuk bengkel Hani baik tidak tambah apa-apa, itu tidak mungkin, mustahil. Selalu ada tambahan. Pemasangan BB itu apa saya juga tidak tahu. Oh, bottom bracket, bahasa Inggrisnya bottom bracket. Kebetulan ini tukang reparasinya itu dulu nilai rapot bahasa Inggrisnya 10, jadi memang biasanya orangnya 100, saya 110 malah ya. Jadi tahu istilah dalam bahasa Inggris itu luar biasa sekali. Bottom bracket. Oke. Tidak cocok Mas, ganti BB. Oh, lombo. Sip. Waduh ya. Ganti BB. Mas upayakan tidak support terus ganti.
namanya pengencengan BB. Ya, pengencengan BB. Dikencengi mas ya yang kuat karena ridernya pro, polanya sudah banyak, suka mencolot-mencolot. Nanti kalau nggak kuat bisa jebol. Ada yang lepas ya? Dari jajan yang lepas ya? Iya. Ya siapa yang lepas? Pemasangan crank double centering itu seperti ini. Oh gitu ya. Ini kan membuat power kita semakin double kan pastinya begini. Kalau seperti ini terlalu mudah. Oh iya. Seperti ini double power, nah, ini namanya crank double power. Betul. Ini penguncinya diganti itu loh mas, yang warna-warni. Oh, yang warna-warni. Coba diambilkan mas. Ini sudah tidak support ini. Ini plastik, jadi nanti dikhawatirkan memang ridernya dia terlalu kuat bisa lepas. Perlu diganti yang logam. Ini ada yang logam warna-warni guys, bisa diganti. Pengunci apa namanya? BB. Pengunci BB logam, jadi lebih matching dengan warna frame. Wah, ini matching. iya, frame matching, pedal matching. Pasang saja, untuk apa uangnya? Sultan. Istri mudanya ya. Iya, daripada untuk yang nggak jelas-jelas itu lebih baik. Masuk. Tambah api Pak. Lalalala. Pemasangan RT. Berat mas. Lumayan guys, ini adanya bawaan dari Ekstradanan itu sudah teori. Shimano teori. Sebenarnya saya berharap ternyata kok cocok guys. Tidak cocok berganti tuning. Support dan terpasang juga pada di bengkel hanya tidak ada masalah yang tidak teratasi. Seperti jadian. Ya, seperti itu bukan dia mengatasi masalah tanpa lepas. Untuk pokoknya untuk masalah sepeda datang saja di Hanif baik jenuh. Akhirnya setir pun terracun dan harus ganti. Sudah sampai nih kini rakyat pilihan. Gantinya ini bro. Langit biru. Biru itu satu. Jadi meskipun framenya merah mateng, pakai handlebar begini juga tidak apa-apa, biar beda. Harus berani tampil beda atau di anti mainstream. Bro, asli ini kira masuk bro, ini masuk nih bro. Orang matching blas, dimasuk nih, serapopo. Aku ingin bantu sing di bengkel ini, bantu bakule. Nah, tapi wapi, tampil beda.
Selamat siang setengah sore. Alhamdulillah Siskiu D5 2021 telah selesai. Yang penting satu buat saya, kepuasan pelanggan adalah nomor satu. Ini ownernya gimana? Setelah berhasil memiliki Siskiu D5. Ya, kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa. Alhamdulillah wa syukurillah telah dikabulkan memiliki D5. Semoga barokah. Amin. Ini jempingnya semakin berani, Semakin Siskiu semakin di depan. Siskiu makin di depan. Oke. Lihat guys, wajahnya berseri-seri guys. Di sini aja ada jemping, asem. Ini youtubernya mau ditabrak ini. Test ride Nawas. Upgrade sepeda itu yang penting stiker ini bro, ISO. Istri sudah oke. SNI sudah nanya istri. Enak mas. Oke. Oke guys, mutilasi Xtrada 6 selesai. Ini dia. Oke. Handlebar biru. Kita keluar dari kita maunya tampil beda. Frame warna merah tapi handlebar biru. Satu lagi guys, sudah berani main di bike park tapi masih pakai tempat minum kayak anak PAUD nih. Nah, warnanya biru. Oke, untuk Dream Wheel MTB sudah selesai. Ini dari bengkel Hani Bike. Dan yang penting, ini wajahnya mulai pucat. Kenapa? Nah, totalan gitu. Sing marahin brebes milih totalan. Oke guys, cukup sekian guys. Dream Wheel MTB Siskiu D5 mutilasi Xtrada 6 by bengkel sepeda Hani Bike.